Txhua. Zaub mus ntej li tsaug li zog es daus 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 xwb. No peb tuaj es Nyab Laj sawm ua kua kab tsib rau peb haus lawm na. Nyob nywg xwb. Kuv nywg xwb, nywg kua kab tsib rau niam haus na. Qab tiag tiag li os. Qab laj siab kawg nkaus cov no na. Qab no twb haus tau. Hnub no zoo siab tuaj ntsib dab laug nkawd, nkawd caw peb nkawd. Ib sim neej no mus yeej tsis tau sib pom sib ntsib. First time, first time xwb zoo siab tshaj plaws li. Qab zib npaum nkaus li kua kab tsib ntag na. Thov kom es tus dab laug los, tus dab laug thiab niam dab laug nkawd yeej qab zib npaum nkaus cov kua kab tsib no thiab, tuaj txog nkawd, nkawd tus tij tshaj plaws li. Nyab nkawd mas nkawd ua zoo rau wb thiab tiam wb zoo heev thiab os, zoo siab rau nyab nkawd na, ok.